Tapuji matuhatta mare demahita sia buku ede nomor 10 sada onom dot sia. Mar hite-hite guar ni debata ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni todi porbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Ende on hamuma di Jehovah ende nai baru, ay nunga di pabahin ibana ak kahalongangan,
nunga di pabotohon Jehovah hatuonna, nunga di papatar ibana hati goranna di adopan ni akkana tumsumadaho, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Debat Tuhan Yesus Kristus jala asalam gaddaha porsion nami marhite-hite pakrimon na mangolu asa toktong huingot hami na hedo hami musesyan namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe siyan namatei. Amen. Marede mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu kantate sadarion imas yang Yohanes 10 ayat 34. Patik naeng baru ma uleon tuhamu naeng ma masya holongan hamu songon holong ni rohakku di hamu naeng ma songoni dohot hamu masya holongan ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulaon nahombar tu patikmi. Amin. Marede mahita.
tima dosata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogona suhatu dosan pardengan basa doho jalaru di saleleng-leleng na doasi ni roham. Samar parmuati maroham di hajahaton nami jala saya unang be ingot akka dosa nami ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho jala jot do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami dihatam ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalosyon nami unang alang asin ni roham saya urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot wasisan ni dosata Roma hamu tuahu asa mangolu ton dimuna ninna Tuhan Jehovah tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit hasumba gabi songon hapas domuse hasangapon ma di debata na digijang amin. Tagbegema punguan kor ina Maria dung sudungi punguan kor ina Jordan.
Mari kita sebagai Tuhan, ya saudara. Hatani debata trupuk epistel di minggu kantate sadarion emana tersurat sian Kolose tolu ayat 15 sahatu ayat 17 tajahama marsikat soring jala dameni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna atu si dohamu di jauh di bagasan sada daging gabe parroha mauliate ma hamu jalan nasi ulaon manang di hata manang di pambayanan saluhut naima marhite-hite guarni Tuhan Yesus hut madok mulate tu debata ama marhite-hite ibana ido sahatna meratua doakan tu mangyon hata ni debata jala nauk piopsa amin maredema kor ina Kamis
idak kumaha porsiatai songona hina tindak kunidongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit do tano au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sian tondi porbadia andorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubano toru dung ditanom na mulak mengulu di ari patuluhon na manaik tu surgo la hondul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana mulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu do sogut daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sora suda amen. Mardema punguan kor ama
Salam. Tikting nabaragam. Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasaton. Selamat hari Minggu Tusde ruas niuria namando ti parmingguas sadarion. Jala akatamu nami nasadarion dobe parjolo saliwan minggu di gerejaon. Upasat hami hata parhorason sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di batama hita marhite parmingguata sadarion. Napa duaon? Ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan Penetua Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan tu jemaat ni minggu pertama bulan Mei 2020 toluan, panjang umur dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun, Ai Kristus do ujung dipatiki, lau mamitori nasa na porsia. Aka guar na berulang tahun, kelahiran dot pernikahan, boima, taida, songon natar surat ditikting sadarion. Patuluon, parmingguan variatif sadarion minggu 7 Mei 2020 tulu di Patu Pahuriata do parmingguan variatif di Uriata naklingan masuk pukul 8 lasma arwata mandoti parminggoni papaton parningotan hari anak naik ni Tuhan Yesus do padidion nabadia di hari Kamis tanggal 18 Mei 2020 tulu Nanengro di Patu Pahuriata do permingguan perningotan hari anak naik ni Tuhan Yesus masuk pukul siawip laos tapatupado padidion nabadia tu poso-poso dung sipul jamita di permingguani domutusi dia kanatoras naneng mabuan ianak kona tu padidion nabadia di pasak ma tu ganup sitawe na ganup palimahon papungu pilihan sedarion papungu pilihan tujolo do kita 2A do 2B tu haporluan ni kantor pusat do diakoni sosial huria napa duaon tu hari Minggu 14 Mei 2020 tulu nanengro papungu pilihan 7 lo do hita pilihan 2 do 2B tu haporluan di kantor pusat do kas huriata nomor 6 jadwal do acara tu pertanyaan week boy mata jasa diri dot inganan pertanyaan boy mata jasa diri amanginang nomor 7 torop ni parlado dot ruas naman doti pertangan week boy mata jaha sadiri nomor 8 torop ni permingguan di sekolah minggu tanggal 30 April boy mata jaha B nomor sia boy mata jara B amanginang nomor 10 ruas napinda Mamuka di minggu sadarion nunga pindah huria Marco FA rumah PA do dian FB boru rumah PA sian ruas naposon niwek Nasaret nasida pindah huria tu gereja Protestan Maluku pasabolason perubahan guar niwek khobar tua putuson di rapot huria dari bulan Desember naung salpu taringo tu perubahan akaguar niwek di Huriata di hari Selasa tanggal 2 Mei 2023 di Parsermonan Paraladu nunga dengan mardalan di putuson aka perubahan guar niwek Huriata domutusi mamuka di minggu sadarion di Dotopoma aka guar niwek di Huriata ima wek sadaa gabe wek Jordan wek sadabe gabe wek Jericho wek sadace gabe wek Betania wek 2 gabe wek Bethesda wek tolu gabe wek Galilea
Wek 4 dot wek 4A nunggah digabung biar manginang gabe wek Bethlehem. Jadi dang do be wek 4A disod don manang wek 4. Jadi nomor itu wek 5 gabe wek Kana. Wek 6 gabe wek Getsamane. Wek 7 gabe wek Nasaret. So 5 guar-guar ni wek tuhita ganup. Nomor 12 Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024. Di minggu sadarion di Patupado pertemuan Naparjolo tu aka Parguru masuk pukul 15 WIB manang pukul 3 domutusi tu aka yanakon nau mendaftar asaroma tu pertemuan Naparjoloi. Nomor 10 di Jalo Huriata do sumbangan berupa 1 set seruling Batak sian yanakon ni Huriata Samuel Siburian na poso wik Bethesda na ditujuo tuha perluan ni seksi musik ni Huriata mau lihat tema di sumbangan naung pinasaat nasida tu Huriata tuan ma na mangaleon pasu-pasu tu nasida. Nomor 2 di Jalo Huriata do sumbangan bunga altar gereja sian yanakon ni ruas ni Huriata Edwinda Boru Tampu Bolon na poso wik Nasaret ala di pasu-pasu dohot pangaramoti ni tuan tunasida di Banjarmasin tuata mana mangaleon pasu-pasu tunasida. Nomor 14 Dewan Marturia seksi sending di hari Senin tanggal 8 Mei 2023 pukul 18 WIB Mardalama Pakobasion di seksi sending di Huriata lau mandulo aka ruas naung leleng dang boirotu ulaun partanyangan suan songodi tu parmingguon domu tusi asa di pasar ma guar-guar ni ruas marhite situawek naganup tu pengurus ni seksi sending di Huriata. Seksi musik di Patupa seksi musik ni Huriata do program pelatihan musik tradisional bulan Meon do program pelatihan musik variatif di bulan Juli nanengro khobar tu program naung terjadwal di Huriata do mutusi pinangi doma tu akar remaja do napuso bulung ni Huriata na olo parsidohot di pelatihan musik tradisional Tagading Hasapi do Sulim di pelatihan musik variatif bass drum dot keyboard asa mendaftar matu pengurus seksi musik ni Huriata diharapkan kepada orang tua dan kita keluarga yang memiliki anak yang punya potensi untuk belajar kami harapkan untuk mendaftar dan segera mendaftar ke gereja. Yang ke-15 Dewan Diakoni seksi diakoni sosial di hari Senin tanggal 8 Mei 2023 pukul 18 WIB Mardalama Pakobasion di seksi diakoni sosial di Huriata lau mandulo akaruas namar Said pemulihan di tonga-tonga ni Bagas domutu si asa di pasakma aka guar-guar ni ruas marhite situawek naganup tu pengurus ni seksi diakoni sosial di Huriata. Nomor 16 jadwal Pakobasion di hari Senin 1 hari Minggu Boy Mahata Jahabia Manginang. Nomor 17 ruas naup name di rumah sakit do na pemulihan di tonga-tonga Bagas keluarga Nurlina Boru Papahan Wek Jericho opname di rumah sakit Bunda Tamrin tatake ang pemah asa tumibu sehat sama-sama sudah itu dibata jahoba. Nomor 18 pemakaian gedung sekolah minggu Boy Mainang ta Jahabi. Tikting Parepengon keuangan dan non sentralisasi laporan keuangan tanggal 30 sampai dengan tanggal 5 Boy Mahata Jahabi Manginang. Songolinang rincian penyetoran pilihan sentralisasi
yang sudah ditransfer. Yang ke-1 Romawi dan 2 lampiran keuangan non sentralisasi Bu Imata Jahabe. Songonima, Tikting dan Warta Dihita Sadarion. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Tapa penguma peliata, hut mahita maredes yang nomor 15 ayat sada rodi udutna. Maratang yang mahita. Mau lihat di sebahon rohana mina pungon, tu hadapanmu Tuhan, nama dogu hami, sian bagas nami be, tu bagas permingguan nami bagas joromi.
Madok mauleate hami di sude dengan diwasam, namar mudu ngulu nami sahatu tikion. Jalan aing tangi honon nami hatami, ajari mahami mangatusi, dohot mangauhon, nang mangulahoni. Pasu-pasu hami lambagas, mangatusi hatami, bohal nami di pardalanan ningulu nami, laho manuju Tuhan nguluan na pinaradimi. Rajai mahami marhite toddim, jalaleho dihami habis taran nasiakko. Asalam tau hami, laho makanguluho katam. Sesa dosa nami yasima roham, patau hami jongjong di jolom, marhite dengan basam doho asini roham. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas madihita. Hatan itu hatta di mingguta sadarion, ima sada koronika seplonom ayat 20 1:20. Sada koronika seplonom ayat 20 1:20. Hujaha madihita jalata payuti hukma di bagasar rohatta songonom ma didok. Edehon ma Jehova ale sadok tanoon. Baritahon hamuma hatuaon na gado pari. Pajojor hamuma di tonga-tongani halak perbegu hamuliaon nai di tonga-tongani saluhut bangso halongangan akka nabinahen nai. Aina tibul do Jehova jalatamasi tutu pujion na sokal do ibana mengatusi sude akka dewata. Ai aji-aji do sude akka dewatani akka para bangso perbegu alayang go Jehova naung majadihon akka langit. Hato ngamod dohot hamuliao di jolona hagogo dohot hinauli ni masa. Hinauli masa di bagasan habadiaon nai. Hamu aliak kamarga ni akka bangso. Salehon hamu matu Jehova, lehon hamu matu tutu Jehova, hamuliaon dohot hagogon ido sahakna. Edeni manangguarni mingguta sadarion ima kantate manang minggu kantate lapatanna edeho kamu edenai baru di Jehova. Jala topik ni mingguta ima mandogi hok kita marede mahamu ali sadok tanoon. Barita ni turpuhon ima si Daud raja di bangsa Israel manogihon sude bangsa Israel mamuji mangedehon jalamadok mauliate tu dewata. Bersama-sama bernyanyi memuji Tuhan dengan segenap hati dan dengan segenap kekuatan dan dengan seluruh bangsa dan kehidupan ni bangsoi memuji dewata jalamadok mauliate tu dewata. Ahana masa ubantu burahana sida madok mauliate tu dewata. Adong tabut perjanjian manang poti parpadanan na salilengon tiki Raja Saul dang pola diaturehon poti parpadananon atau tabut perjanjian ini. Tabut perjanjian ini di dalam tabut ini adalah hukum Taurat Tuhan yang ke-10. Tetapi tabut ini punya kekuatan. Molo tabuton ima lambang manang hataridani kehadiran ni dewata di tonga-tonga ni bangsoi. Alani molodang di tonga-tonga ni bangsoi poti i dalu do halahi marporang. Jala Raja Saul tak pola diperduli honon. Taringot tu dewata manang dewata di tonga-tonga nasida. Alai dipakai lalahor Raja Daud ma
bahwa jika tabut perjanjian tidak di tengah bangsa, maka mereka tidak akan menang menghadapi peperangan atau persoalan di tengah bangsa. Di mulana di Sipan Nasida di Jabu Nina Margoar pribadi Obed Edom. Saat tabut perjanjian ini di rumah Obed Edom, apapun yang dikerjakan, apapun kehidupan Obed Edom, semua berlimpah-limpah berkat. Karena dia yang mampu menerima tinggal tabut tersebut di rumahnya. Karena kalau orang berdosa, melahalak berdosa, dang boy tinggal di Jabunai, dang boy mate. Jadi lau mabuan sia Jabuni si Obed Edom, lahu tu Jerusalem, naing tersilisir masian kereta dabuton. Adong mai tormaniop namar goar siasap mulu. Dan apala adong masa ada nama niop nikuma. Dabuton ala tersilisir, apa ini asonang dabudo. Laos mate. Ima kekudusan ni dabuti karena memang Allah hadir di sini. Jadi saat ma dabuton tu Jerusalem, jala tempat nadang asalan. Alai adong inganan da suci atau tempat yang suci. Jala di pihak madenggan, jala sahak ma tu hasahatanna. Sebenarnya tidak tepat itu dibuat di tempat Edom, tidak tepat juga tidak diperhatikan oleh Raja Saul. Jala na tepat di pikiran dirajai, ima tu bagas joro di Jerusalem, jala inganan ni nabadia. Alani marulupulup jala maredde mamuji dewata manasida. Ala nunga di tonga-tonga nasida dewata. Molo di tonga-tonga ta dewata sonang dorohatta. Marlas ni roha jala marulupulup jala maredde edde. Dangarong nahurang songon si Obed Edom. Karena kelayakan seseorang menerima kehadiran Allah di dalam hidupnya tidak ada yang kurang dan dia berlimpah berkat. Jadi molo naing dohonon natu hita layakkah kita Allah tinggal dalam hidup kita. Kalau masih tidak layak karena dosa dan tidak sungguh dan tidak benar bahwa songon si Sauli dang peduli kehadiran di dewata di ngeluna bah itu disonggopi toddi nahodar jaladang uduk ibana tu dewata jala akhir ni ngeluna ima mate bunuh diri ima akan nadau sian dewata. Jadi artinya diceritai manogiho kita asa jonok tu dewata dan layakkah kita Allah tinggal di hidup kita atau seperti Daudkah kita peduli apakah Allah jauh dari kita manang jonok do Tuhani di hita jala ahado natahilala molo di tonga-tongat tadi wata jala tahilala di satu tikion di ngolum do Tuhani di roham do Tuhani di ulaum do Tuhani di bagas mudo Tuhani, molodang adong be seruan kepada Tuhan di dalam diri kita, berarti Tuhan tidak ada lagi dalam diri kita. Jika ada di tengah keluarga tidak ada lagi mengingat berseru atau tidak berpeduli kepada Tuhan, berarti Tuhan sudah jauh dari kita. Atau mungkin kita merasakan jauh dari Tuhan saat kita sengsara, atau saat kita sibuk, atau saat kita tidak peduli dengan hubungan kita dengan Tuhan. Apakah kita memikirkan atau kita tenang jika kita tidak merasakan arti kehadiran Tuhan atau menembah Tuhan di dalam hidup kita? Amang inang alani
takas di pasatu hita lam jonok Tuhani ido mabain dengan nguluta. Jala molo tahilala jonok Tuhani tarida mahalongangan. Halongangan doi dihilala si Daud. Aladang mungkin Tuhani hadir di bagas joro yang tepat, tempatnya tepat. Halongangan molo ditogu-togu Tuhani do pehita tu bagas jorona dohok manada Tuhani. Halongangan ni dakolan pasu-pasu nata jalo dao. Alai bersyukurlah kalau kita masih mengenal dan dekat kepada Tuhan. Karena apa? Banyak hal mujizat yang akan terjadi. Jadi ada tanda-tanda kehadiran Tuhan di bagasan Ngoluta bahwa kita memuliakan Tuhan. Marede manang markantate. Hamu amang inanami hitana pungu dison. Musik adalah perpaduan jenis-jenis suara. Adong maisya suara tulu, saha suara opat, molo gabungan, molo tim musik, adong mai berbagai macam jenis musik. Adong hasapi, adong seruling, adong keyboard, adong nang paduan suara. Molo dang adong musik na hanya song leadernya contohnya kurang harmonis. Atau berbeda-beda, pals misalnya suara 3 tidak harmonis dan tidak indah lagu itu. Dan di perbedaan-perbedaan alat tersebut, molo pas melaksanakan sesuai peranannya, musik atau jenis-jenis musik tersebut sesuai not ketentuan, maka perpaduan kumpulan lagu tersebut adalah seirama atau bersahabat, disukai orang dan tidak berbeda-beda. Sikap untuk membawa poti perpadanan atau tabut perjanjian tu Yerusalem dan masih tugat-tuganan, tetapi seirama jala marsi pajuluan, jala sahata, jala satulup nasida. Naing dohonon na poti perpadanan atau bait Allah manang bagas joro, tanda kehadiran Allah. Di tonga ni bagas joroi meragam-ragam hadirion di jolma, meragam-ragam talenta. Jala akka perhobas nama buan tabu perjanjian nakin akka malim. Ala nasida nama ngulahon jala petugas. Nama nggambarhon akka malimi ima akka parhalado. Nasada laho bertugas menunjukkan kehadiran Allah di tengah bagas joro. Nasada pataridahon nguluna, pataridahon kehadiran ni demata. Molo dileon tugas haparhaladon, dang iri, dang masih tugas-tuganan. Alai sesuai talenta, sesuai kemampuan jalasian nasagogo, dibahen ibana patuduhon kehadiran ni Tuhan di bagasan rumah tangga, di bagasan bagas joro mangulau-ulau. Dan alat kepentingan pribadi. Alai laho patuduhon hamuliaon di dewata. Idap badidok de perpudi hamu aliak kabangso patuduho kamu ma hamuliaon hasangapon. Jala patuduho kamu ma bahwa sian ngulutaon tanda kehadiran Allah. Jadi mulai dok marede adalah menunjukkan keharmonisan jemaatnya dalam pelayanannya dan juga perhaladonia seirama sadalan laho patuduhon harajaun ni dewata dohot manguhal hata ni dewata dohot mamuji dewata jala patuduh hamuliaun ni dewata. Seorang hamba Tuhan tidak menunjukkan kemuliaan dirinya sendiri, tidak menunjukkan
keahliannya, tetapi menunjukkan melalui talenta keahliannya bahwa Tuhan yang memberi. Dengan ada keahlian atau talenta, Tuhan yang hadir memampukan dia. Jadi nang ditongani huriai ibadah kita atau ibadah HKBP tardok ibadah yang bernyanyi. Karena dengan bernyanyi itulah cara kita madok mauliate memuji Tuhani. Maredde seirama dengan musik, dengan suara yang berbeda-beda. Alai molo maredde pehita ala nanang madok mauliate tu devatado. Ala naing memuji devatado. Jala edei gabi jamita. Jamita nama ngolu dihita. Dak kolam malhita jamita on, jamita dihita. Kadang lebih kuat pakorhoni edei gabi jamita dihita. Jala termurata ingot, jala murata tanggap. Alani edei honot to sian nasaroha, jala molota edei honi ima majamitahon hatani dewata, jala gabe hangulu honotta, jala tabo dibege nahumalian. Artinya sada aledongan nasaroha, namardame patuduhon, manang pataridahon, maredde di bagasa suara nama muji-muji dewata, di bagasan sada pakilalan, sada lasniroha, jala sada pakirimon. Jadi mungkin jojot dohi tamadok bahasa Batak, maol atusan, lagu gereja do, hal na biasa, indah hita kan. Coba jomolo maredde, didok, tangi yang didai nangi, terus sudah do menambut, iya kan? Coba molo lagu pertama, mungkin apalagi maul, dak sudah menyambut. Alai nuaing molo na porsia hita edei naing tamak nai, bohado hita menyambuti lagu partodioni. Ikon todi jala dalat tamadok mauliate, jala manada akapa bahenan ni dewata. Alani naing dohonon na tu hita tapading gak pareddeotta. Unang asal maredde, jala marsitu tu mahita madok maredde, jala dilehot debatado tu hita suara. Tuhan kasih sama kita suara. Molo dibuat suarai padilian nama. Adong sada contoh mago suarana. Jadi amangon ini bukan hanya ilustrasi tapi kenyataan. Sian haposo onna non sitop songo kereta api ini nama rokok. Alani di hari tuana memang amangon ngamar umur 70. Terdeteksi mah amangon kanker pita suara teh. Ujungnya di operasi karena efek dari merokok. Jadi dung dioperasi leoma alat bantu suara, tapi tidak jelas. Holan songon suara ni angsai mah, songon suarana. Tidak bisa kita mengerti selain istri yang setia menemaninya. Imah cik namolo dangadong suara teh. Walaupun sudah tua, yang dulunya amang ini semua kegiatan pelayanannya di gereja, yang seksi lelang mah, yang ketua gotilom mah, yang semua pelayanan di gereja. Tapi yang tidak bisa dikuasai pikirannya adalah merokok. Jala makorhon efek hasil siga dipitani suarana. Ramah baik orangnya. Alai neng dahonokku disi bahwa suara kita itu tapakke mamangedehon dewata mamuji dewata bisa dilehot dewata. Suatu saat mungkin bisa kehilangan suara, bisa mungkin tidak jelas lagi suara kita, dung batua kita. Alai tiki baga suara tai tiki denggan ba maredde mahita. Maredde memuji dewata. Tabain do kor tabain kor sian weksada sahat tu wek pitu tabain do aka kor ama kor ina dalatta memuji dewata. Alaya dong sisukunon di tonga-tongata. Unang manian alani nasala suara manang gabi perbedaani
manang adong punguan paredde alai gabi wadah masih dang sada manang masih latihan jala masih segan doh akka gutur unang manian alai naing matakas molobui hita maredde jala bui masuk kita tu punguan paredde bah bisa dilehot Tuhani bataya dehomba di dewata alai detai gabe jamita di hita nang nau begisa jala tabu begion ni nau begisa jala tabu hita mangedehon jala denggan hita alani ngolo di ju hita markantate ima pature-ture paredeota asa sianda saroha sianda sapikirata maredei adalah pelayanan atau penembahan lagu persembahan untuk Tuhan penembahan. Mungkin kita lebih senang menyanyikan lagu untuk orang tua, song naudokaning nakintang yang didainangi, atau mungkin lebih senang sampai di rumah lagu untuk istri, holakodo, hasian, ninda contohnya kan, senang menyanyikan itu, atau sebaliknya kepada ama, atau mungkin boru pangguaran, atau tondi-tondiku, nina. Mungkin kalau itu pasti memang gabe si paingok di hita atau poda di hita. Taringot tu namarna tua-tua, tu namar geleng, doh argani keluarga. Alain waing dan nasori koti sude. Alai gabe tu burjuna matutu nguluni keluargai. Bidok edde partodion. Ima episteli. Edde hokamuma edde pesalmen, edde hokamuma edde natodi, edde todi, jala edde hokamuma edde puji-pujian di dewata. Edde hamoleteon. Arong dope siat tonga-tonga tadang lomo rohana mabigi, molo huedde hol lagu rohani, wala lagu rohani edde ninangon. Inna kan, ala dang mata ngau di edde, misalnya edde orang tua, edde ninamar keluarga do akana asing. Alai, mungkin baik kon paling tidak kalau kita tidak suka, paling tidak kita senang dan damai mendengar dan menyanyikan lagu rohani tersebut. Jala mungkin marhite YouTube, marhite namare desa diri, selalu doa dok sada ina na marede bukede selalu dia nyanyikan. Ayo marede bukede HKBP inna. Nabaga ibana, jala baga suarana, selalu tahu mamereng ibana. Sedangkan naudang boy depe huedeho sude, bukedeni hakabipion. Adong do hape sia sudut na poso namangedehon bukedehon. Alani marede hita mungkin adong kebaktian dijabu, oludo salah hita marede. Utung adong noaing marhite YouTube, gabita boto marsiajar sian buku ede. Dohot di akka bukit detai. Alaina jelas menukai, memuji Tuhan dengan nyanyian partodion. Edde pesalmen puji-pujian. Dohot edde hamoleteon. Maredde. Ala di palua Tuhani hita. Ala halongangan na binahen di Tuhani. Ala di tonga-tongata ibana. Ala diramoti jala di pasu-pasu hita. Halak na maredde. Jalanam boto madok mau liate ima na manada pabahenan halongangan na binahen ni dewata memuji dewata ala nadenggan di bahe di hita amanginang jujur do hita memuji dongan atau mengagumi dongan mungkin dia sudah hebat cerdas dan mungkin dia sudah orang kaya nomor 1, mungkin dia sudah tenar, kita kagum dan memuji dia. Melubui kita memuji jolma, kenapa kita tidak memuji Tuhan? Dengan mengenal apa yang perbuatan-perbuatan yang besar dalam hidup kita. Melubui kita memuji dongan, mungkin uludo kita memuji diri sendiri. Audo na kebat, audo na malo, audo na pas laho memimpinin na. Mulai dok nama dohi puji diri hama mago.
Ido, puji diri hama mago. Jadi nakin hudok si lehon-lehon di Tuhan ido suarai. Jadi nggak perlu kita muji diri kita ya. Itu adalah pemberian. Tetapi mari kita ucapkan terima kasih dan memuji Tuhan. Jadi memuji Tuhan ini Allah dengan di basana di bagasan ngoluta. Malua hita sian hamatean, malua hita siap parmaran, terlumu bisa ngondah hinilalani si Raja Daud dohok bangsui di tengah-tengah na Tuhani odo si hamolete honota. Kalau Tuhan masih menyertai dan memberkati kita, menjaga kita dari segala dosa, perbuatan jahat kita tidak dibiarkan dalam kegelapan, tetapi kita dibawa untuk dekat kepadanya. Ini kita bersyukur kepada Tuhan. Marede donang portibion songon tema ni turpuk tahun. Bernyanyilah hai segenap dunia ninna. Nakin ditogiho kita marede maho ale gereja, ale ruas, ale bangso, ale pribadi-pribadi, keluarga, ale akayanakon. Marede maho akana porsea, marede maho madok mauleate memuji Tuhani, memuji Allah ni halongangan nabi nain. Marede maho nuaing marede Allah di tengah-tengah dewata. Ahado mabain marede hita ia edei ungkapan perasaan. Saat kita sedih, lagu kita sedih. Saat kita girang, lagu kita girang. Saat kita bahagia, lagu kita pasti lagu bahagia. So nedok nai aku bahagia, bahagia indah sekolah minggu. Jadi dia bahagia saat sekolah minggu. Jadi songon nang songoni edetai saat memuji Tuhan jalan madok moliate karena bahagia. Karena bahagia, karena Tuhan menyertai dan memberikan suara dan diberikan kesempatan untuk memuji Tuhan. Edei molo maret deh hita, gabe semangat do hita. Molo terus do mungkin 1 jam hola jam hita, mungkin mau dohodok do hita. Alai edei punya makna kekuatan bagi kita. Cepat kita tanggap dan cepat kita sambut dan juga jadi semangat bagi kita. Masai gudang do mampak niedeon. Itu kita membuat juga kita sehat. Songonani do ni parpesal meni. Tulang yang patah dengan nian-nian bisa menjadi sembuhkan. Hati yang gembira adalah obat tulang yang patah ninda. Jadi edei adalah semangat dan kesembuhan. Dan bernyanyi mungkin gabi boy do manudati marbada. Jadi misalnya ngarung nama muka marbada holan dehon. Damenimu ale Jesus. Ningom mangalusi gabe sudat marbada. Jadi rileks emosina karena dia mendengarkan nian-nian. Edei boy do gabe hiburan. Makanya edetai di nginganan dina modik pe marede do hita. Asa tarapul. Jalalau do hita mungkin ke tempat-tempat aka markaraoke asa terhibur hita. Jadi denggaki yang marede. Nakid dileho Tuhani suara tu hita alani marede hita. Nama bain apul-apul di hita, mabai kita sehat, nama baik kita memuji-muji Tuhani. Jala edei di bagasa partikianon, mabain seseorang tenar atau mata pencaharian bagi seseorang yang bisa melatih nian-nian dengan bagus. Tidak salah, tak salah isude. Alai sudena, mari kita memerankan suara yang diberikan Tuhan kepada kita untuk bersyukur, menyuarakan suara Tuhan, tanda kehadiran Tuhan, menyuarakan firman Tuhan, menyuarakan kebenaran Tuhan, menyuarakan keindahan, menyuarakan kehidupan nase irama. Alaina jelas inti ini nama redei nakin memuji dewata jala seirama di tonga ni huriai jala ubain marede ede hita ikon sahli sude marede patuduhon hasadautta narap tu dolo tutorua kita mangului dewata patuduhon kehadiran di dewata jala memuji Tuhani jala madok mauliate Tuhani. Edei bisa juga mengusir roh jahat. Iboto hamudo bahwa nian-nian bisa mengusir roh jahat
atau mengusir ketakutan. Dulu saat melewati lobang sisera-sera ala maul deleni tormaredde do jolma dia dehodo Yesus ngoluni todiko manang silang nabadiai innakan karena niani itu mengusir rasa takut. Itu juga bisa mengusir roh jahat. Ini ceritanya. Saul dimasuki roh jahat hendak membunuh Daud. Lalu dia ambil kecapi dengan lagu pujian untuk Tuhan. Roh jahat itu langsung keluar dari Saul. Jadi gagal membunuh Raja Daud. Jadi sama ya, rasa takut dengan bernyanyi untuk Tuhan hilang. Dan juga orang jahat yang bermaksud menjahati kita saat kita nyanyikan lagu tersebut, roh jahat tersebut akan keluar dari dia. Mungkin hiado madok kata-kata yang kita dengar dalam nama Yesus keluar roh jahat. Ninna kan baru didok dia detai sada guar nau muli goari do pamalum rohaki. Si Petrus juga mengatakan di dalam nama Yesus aku tidak memiliki apa-apa. Berjalanlah. Pasca kedua itu kan didokon. Tidak ada padaku apa-apa, tetapi dalam nama Yesus berjalanlah. Jadi suara itu, suara nyanyian itu adalah membuat kita memang merasakan kehadiran Tuhan. Merasakan kehadiran Tuhan. Jadi molo maret deh kita tidak rasakan kehadiran Tuhan, berarti kita tidak merasakan ada hadirnya Tuhan. Idob badido eden sekolah minggu, mari masuk. Coba amanginang rapita. Mari masuk, mari masuk, masuk hatiku, ya Yesus, datang sekarang dan tinggallah dalam hatiku, ya Yesus. Jadi molo maret dehita amanginang sian nama muka di ibadah tamanang di dia pehita naing pakai lalahonota Tuhani dihita jala hadir di bagasak kita. Ima jamita nama ngulu. Dakkolan holam mangedehon madok mari masuk. Membayangkan atau merasakan Tuhan hadir. Tetapi di setiap pujian di sudi ngoluta nama redei ima carata melayani Tuhan dohot majakon Tuhani hadir di bagasan ngoluta. Songon nah ini lala ni Raja Daud dohok bangsoi. Jala edei punya kekuatan saat bangsa Israel memasuki Jeriko, tembok Jeriko bagaimana? Pecah. Itulah kekuatan seriuling dan juga sangkakala dan juga nian-nian. Jadi nian-nian itu adalah menaklukkan segala roh jahat dan memuji Tuhan dan menunjukkan kuasa-kuasa Tuhan. Alai moloridok roh Tuhani di bagasan paredota artina edetai tordi. Jadi dang tu dirita, dang asadi idahalak daung. Alai tordi jala marsahala, jala makilalahon nakin kehadiran di Tuhan. Alani lomo marohani Tuhani dipuji-pujiata. Sotung dang lomo rohani Tuhani dipuji-pujiata, jadang dang hadir ibana di bagasan nguluta. Jadi saat kita menyanyikan pujian bagi Tuhan, disitulah kita rasakan arti kehadiran Tuhan di bagasan nguluta. Saat kita bersyukur dan mengenali kuasa Tuhan, maka di situ kita akan memuji-muji Tuhan. Kantate, hata enak kinamang lapatan na do inang? Edeho kamu ma edana baru di Tuhani. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat Tuhan di hatam nama makulingi kami. Madogi hok kami mangedehon
edde partodion, edde pesalmen, dohot, edde hamleteon, asasi dok mauliate hami. Jala mare dede hami, taringot tu hamulia ommu, hagogo ommu, hasangapommu. Jala huhilala hami, di paredeon nami, tahu makilalahon di tonga-tonga nami doho. Jala memuji-muji hami di sude halongangan nabi nahem. Tuhan molotung dao rohanami pikiran nami sian edde partodion. Jala dao nang paredeon nami sian lomo ni roham. Alai di bagasan bulus ni roha, bulus mamelehon ngolu nami, jala bui hami makatidakot johok majami tahon, ho Tuhan marhite akai denami. Naing mapariahan nami itu akarina naing ro. Asabui hami laho mangedehok kodenggan, mangedehon guarmi, napa malum, napa toguhon, napa luahok kami. Jala nama bahen sonang, jala hipas, jala hilas rohanami. Dohok mangalio semangat nai baru di hami. Akka paredeon nami mamuji-muji ho Tuhan. Tuhan naing mamarsaringar edde nami. Marhite suara nani lehomi, dohot di tongani bagas, dohot ianakon, dohot tuna humaliang, babua di tonga-tonga ni ngulu nami doho. Alani ajari parrohai, jala pargugui mahami, mangedehoko Tuhan, marhite suara nauli nani lehom. Dohot marhite akka na humalia kami, langit, mataniari, dohot akka suasuanan memuji-muji ho Tuhan, hobar tu parananda ganup akka natinopami. Tuhan mau liate dinadenggan nabi nahemmu di hami, ditugu-tugu do hami marsuara nauli, jala mardaging nahipas, marniang nilaka di bagas coromi, jala bui hami masuarahu katami, jala bui hami madok mau liate di saluhutna. Alani molotung mula kami tu bagas nami be, pakke mahami gabe ula-ulam, marhite paredeon nami, dohok marhite ngulu nami, gabe suara na margugu, masuarahon hati gorami, doha tatam, mamuji, manobba, jala pasangapon ho Tuhan. Tuhan, pasu-pasu huriamon, di pakubasion ni akka parhalado ni huriam, nang sudi ruas ni huriam, asa songon minggu nami sadarion, hami seirama, makubasi huriami, patuduhon dohok makatidakon kehadirammu di tongani huriam, marhite dame dohot holong, dohot ngolu nadenggan. Tuhan, saya si maroham, pasu-pasu mahuriami, marpanidangi di hatam dohot di ngolu nadenggan marhite huriami. Tuhan, saya si roham ganuk keluarga, sian ianakon na met sahatu nama gudang, ramoti, pasu-pasu, lehok kabisuhon, jala pargugui nasida, mangula manang mangulahon akaulawan nasida, dingoluna si ganupari, patuduhon, hamalation na dohok puji-pujian, dohok ngoluna nadenggan, di tongani masyarakat, dohok dia dopami. Tuhan akan na ujian di bagasan mingguan, baik akan naing masuk perguruan tinggi, nang akan naik kelas, dohot ni napai mahon, lulus-lulusan. Tuhan asima roham, sai pamonang ma akay anakon ni huriami, doh akka keluarga si solhot nami, asabuy nasida semangat laho mencapai masa depan. Tahu pujian dohot maulati ni rohana sida, tuho Tuhan disudi ngolu nani leomik. Tuhan asiroham, saya tatak manang nani ula ni ruasmon, di partiga-tigan, di usaha, manang di kantor, di parsikolan, manang di diape akka nabui di ula nasida, manang di bagas nasida, doho sudi rancangan di ngoluna. Sai parhitiamu mai, banggohi, suk-suk, pasu-pasumi, doho denggan, parngoluan ni ruas ni huriami, jalada kurangan nasida, di daging, manang partodion, tahu mamuji, mujiho. Tuhan asiroham, tatap mahami, di parsauran nami di tongani huriami, molotung humurak kami, di paredeon nami, pelayanan nami, pujian nami tuho Tuhan, saya marpamuati maroham,
Alani pasada hami songon minggu nami sadarion toktong mamuji maka nguluhon jala mangauh katami tahu hasangapod diho jala lasni roha pasu-pasu di hami ganuk marsada-sada. Huwa kami tu jolom akan pasahat pelean hamaleteonna dohot pasahat nang akka subanganna marhite na pinasupasum ngulu nasida ima persembahan pelean tahun nang sumbangan pembangunan nang akka silehon-lehonna pelayananna tuhuriai Tuhan pasu-pasu nasida margogo mamelehon nasida pelean na khusus di adupamu. Songoni nang akka ruas ni huriam na mangalehon sumbangan bunga altar dohot alat musik di tim musik tu pelayanan di tongani huriam Winda dohot Samuel Tuhan pasu-pasu mana ni ulah tangan nasida asalam margogo nasida jala suksuk pasu-pasumi jala boy nasida tong marpabahenan pelayanan di tongani huriami marhite sumbangan nasida. Songoni manang ruas ni huriam na di bagasan parsahiton ima inang NL boru pakpahan na tongon di bagasan parsahiton tikion di rumah sakit. Tuhan dangadoksi pangasahonon nami asiroham lehon hahipasod dina nami jala pargugui ibana merawat kesehatan na dohot keluarga jala pargugui nang akad para medis laho mangalehon obat na terbaik na tepat tu hama malum ni sahid ni inanami molo tungadong sian ruas ni huriam na sahupoto hami di bagasan parsahiton ni daging terlumobi di hagalion ni rohanang toddi homa Tuhan na pamalum jalan na paluahon nasida sian parsahitoni alani Tuhan pasikok mahami di sude pergumulan nang akatang yang namion lehomai uli ditikina jalalas ni roha nang dihami ditikina pasikopomu di ngulunami ditongani huriam ditongani keluarga hadirion nami nang masyarakat dikijang nisa sudenai sesa dosa nami asiroham sahatuho mangulunami jakom mahami marhite asini roham sai patau hami majalo dengan dibasam di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Papunggu peleak kita marede $500 lalu.
Matangnya koma peliata, ali debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut, silehon-lehon nadenggan dohot nasau libasa, nama ulitus, hupasahatami masian dan nilehon mitu hami, pelian nami tuho, saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparahasia kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanai marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hai madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanamina di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya sauk malomani roham di Banotongon, songon nadi Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluas siapari, saya sama dosa nami songon panis sanami, di dosa nidongan namar dosa tu hami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewatama hita. Disodakon Tuhan Dewatama buhina tu hita. Jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan Dewatama buhina tu hita. Jala dipasorhon madamena tu tod ditabe.